Valged rüütlid on Joachim Lafosse'i uus film, mis räägib sõjaorbude lapsendamisest kolmandatest maailmariikidest. Tegevus siis toimub Tšaadis, kuhu on tulnud MTÜ laste nimel. Nad on tulnud sinna selleks, et pakkuda lastele, kellel pole enam vanemaid, paremat elu ja viia nad Prantsusmaale. Tegemist on tugeva draamaga, kus on kindlasti psühholoogilise trilleri osasid. Režissöör räägib lugu niimoodi, et ta ei vali pooli. Seega on vaatajale väga huvitav ja kindlasti film ei lõppe lõputiitritega.